karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Maray na aga. Ano na Bunjing, nagrampa na si Rabia. Iyo daw ang bakungon yan Miss, tama ba ngunyan Miss Universe? Iyo daw ang satuyang pag-antabayan. Anta makalingaw-lingaw lamang para mentras Bunjing sa kadipisilan. Ano na tabi, ngunyan Miss Universe, text daw kamo, tagari out of context ako sa Miss Universe, ha? Good morning, Lunes, 17 na kan Mayo, taon 2021. Amang Diyos dapat enot sa gabos, happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwaan na po, nag-imbitar man, sagod kitang alas 10:30, mag-iriba-iba kita. Katuwang ang pagbutwa nin informasyon hatod kan sa kuyang kapamembros kan news team. Pading Jomar, kumpareng Jim, kumpadreng Al. Kasabay si Ands, si Renz, si Luwens. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control. The big man himself, the man from Nabua. Sa ito, so retrato mo naman, Bunjing, na igwanin false na pigduman ka. Oh, magayon baga, mga adventure mo, Bunjing. Magayon sa imong my day. Nagsakat si Bunjing sa ampas na duman sa ibabaw, igwaning false na nagbubulos pa ibaba. Ano, Bunjing? Magayunon. Buena Vista. Yugon mo. Igwa talaga dyanin dahil naghubas na tubig. Salog iyan, Bunjing. Tama ba? Diyan sa sur na barangay kan Ligaspi. Diyan sa Buena Vista. The Chief Tech Bunjing Tanay is in the house. Sa newsroom, pag-araw kayo ng oras, diretso po ang dalagan. The ever reliable news manager Mardela Daing Iba. The man for all seasons. Angel Mustasa in the house also. Sa production center, siyempre si Arven Buda, si Richard. Yan ang samuya pong pag-iriba sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Okay. Good morning, Albay. Ligaspi, Daraga. Manlain-lain na lugares kan Bicol na pinag-abot kan sa muyang puwersa. Imaging sunasaluwas kan Rehiyon 5. Diyan po sa nakaantabay sa official Facebook page Marahay na Aga, Hale sa Pilipinas. Sa paki-share kan sa tuyang official Facebook page yan na DZGB News Online, tanganing dakol kitang mapaabutan nin informasyon. Ege, diretso na muna kita kan mga istorya dyan sa palibot. Aramon taan na bungkaras, may signal tulos. Yan o. Nagsisignal o. Kumpareng Jim, go, go, go! Yes, salamat tabi, pari. Maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya to si Provincial Engineer Dante Baclao ta pagkatapos na magbisita din ni Secretary Tugani. Pinag-announcere na sa provincial government na pagmanihar kay itong Pantapon sa Libon. Mm-hmm. And kan Sabado, binisita na ini personalmente
ni Gobernador Al Francis Pichara. And kasabay digdi si Provincial Engineer nanti Baclao. Karamo niya to tabi pa di kung anoan na mga plano na para duman sa Pantaw Port. Dahil niling na pati so mga agihan, mayor na tinampo from Libon to Pantaw. And mismong pier. Oho. Initialmente, nakaroon niya to si Mayor League President Das Maronilla. Naguhuro na sila initialmente with Governor. Dari sa mga tao duman, residentes duman sa gilid kan pier. I-relocate na tabi pa rin. And ito na ta, nagkataon may uminapod sa cellphone ni Engineer Baclao. Kaya Sige. importante ni, haloy baga na dahing istorya man ang duman sa pier. Ngunyan, mabubuhay-buhayan ini na pari sa provincial government na Mhm. an mapadalagan kan na Pantaw Port. Para to lang na rong timing kita. Iyuta press conference nga ni ikayan si Gobernador Al kasabay si Secretary Art Tugade. Papa, And nakikig nga ni kita ta first time kitang nakadangog na an sarong pantalan an mapadalaga na bako ang Philippine Ports Authority kundi ang lokal na gobyerno. lokal na gobyerno kan probinsya. Iyo. And kari sa provincial government, may mga plano naman kan itamala nga ni after kan na pag-president ni Secretary Tugade, Mhm. UTR Secretary, ang gobernador personalmente nagpasiring sa Pantaw tabi pa rin. Sige. Oo, luto na ta. Ma-transition yan eh. po. Igoning transition. Sige pa ding Jimmy, mag-signal ka lang ano Ah. kung okay na. May transition period yan. Ta primero, so administrative aspect, so collection of fees. Paano yan? Ta igubagan ng Correct. mga tigbabayadan dyan. O nila si Engineer, Sige. Engineer Baclao, tapos siyempre nakatang sa saya manangot sa mga repair, iba pang mga aspekto naman sa physical na tsura ka na Mhm. pier. Engineer, good morning po. Sa ibong nalinya po si Pio Sangkor sa DCGB. Engineer. Iyo, Yes. umagang kay ganda. Yes, umagang kay ganda and sigun sa monitoring ko, garima platinum record tulos ito. Nasa imo. Produksyon komposo. Platinum tulos. Iyo. The singing engineer, the composer himself. Yan, mga tugang. Sige po. Bueno tabi, Sir Engineer, sa assessment nindo ta, siyempre kamuan sa engineering aspect, kumusta ang integrity kan peer ko ni na kamong pag-aadal and gurano kadakula pa ang responsibilidad na sa tuyang hahampangon kung ang magpadalaga na kaan i-render kwenta na sa provincial government tabi. Go ahead po. Marina agad tabi sa mga nagdadangaw sa imok niyo. Opo. Kuyan, yung sa pag-assess ni Duman sa Pantaw Port, ang aram tabagang padagos na naraot ito kan mga nakaaging bagyo. Although may mga ginibo naman na retail, ito PPA, may mga facility naman at kahit mo na talagang pakarayon. Ngunyan, ang provincial bay, ma-take over naman, siguro, June, pangyarahon niya pa man. Alagad, sigmahot din na mahiling na, ma-assess na sa sitwasyon. So, medyo dakol-dakol ang papakarayon sa naman dito. Opo. May naunambitang kapo tabi, Sir Engineer, na June, anong taon po? Ini or next year po over? So, per information na nakaabot sa tuya, baka unya na taon. Ay, opo. Now, i-correlate na po naman tabi, Engineer, sir, sa pigasabi mong may mga na-found out ka mo na problema sa structural integrity kan pier. Would it be possible na mahira yan tulos and then daw maafektaran kung gamito na yan yung todo-todo over? Ito man lang tabi, Pio, so dahil mo duman, specialmente sa mga building, bako man ito masyadong pantaras. So pier mismo, yan duman, intact man. Aha. And medyo naraot lang duman, so all to breakwater. So digdi na sa gilid. Ay, so break water tabi, sir. Ano po? Opo. So, structure in itself, so pier, so pantalan, including yung Yaon. mga yaon, Yaon. yung problema.
O kasabay itong so mga moorings, ang apod kan sir tabi, moorings ba yung piggagakudan, tama ba? Kayo po. Yes, Ayun. po, mooring. Moorings, dahil man yung problema, baka buhi ang barko. Although may mga lugar naman na talaga kayo po nagayot maintain to rarong baga, Yan. na may mga debris na nagkaurulog naman, so kayo po ang kayo i-dread. Although, di man lang na dito parte na. Iyo po, yung nga ni man tabi engineer, so i-follow up po kunta na, kumusta sa pagmantinir kan rarom, taigo baga ni mga espesifikasyon iyan, susog sa papagarahihon dyan na barko. Ano po, kitaan makakuha ka ng provincial government o yung PPA tabi? Coordination kita sa PPA. Oho, yun, okay. Now, so kuan tabi, sir, ining stretch kan tinampo, pasiring dyan sa Pantaw Port, pasiring madigdi sa 3rd District, igo baga dyanin mga perming so perinyal na nagpo-problema, papaanoan kuan kayan tabi, siyempre konektado sa operation kang port tabi, engineer? Ang anahiling ni Duman, hindi sa may parting ito dumalagan siguro ito, ipapakaregan ni PWH. So, pero may bang nagagabaan tinampo every time na magkakaiwa kay makusog na pag-uwan. Mm-hmm. So, iyo ito pag-ibuan nila kay paagi na masolusyonan. Ipapakaregan nila sa ngunyan ang tinampo. Ay, opo. Bako na po nindo itong cargo tabi sa DPWS na po ito. DPWH po ito. Ay, opo. Di ano sir, igo ka mo ning plano na magkaigo ning trabaho diyan tulos-tulos, physical na trabaho sa pier sa mga nahilindong diferensya tabi, over? Depende tabi sa pag-urulay. Siyempre, ngunyan pa lang yan. O kaya po na matawan yan kay magkakanig ng pundo. So, ang top management o kaya si Governor Bitara, magkakapag-decision po kaya. Ay, opo. Igo dyan yung mga edificio, sir, na plano ka mong idagdag o i-relocate o halion tabi? Ang for now, PO, so dating unang pampapakarin, i-improve lang ito. Dilapidated na. Ay, iyo, oo. Diyan, sir, any idea po, anong mga sea vessels ang nagduduong na dyan and pwede pang magduong tabi? Siguro, sa mga pampasahero, roro, o kung may mga cargo, pwede naman ma-accommodate. Ay, oo, sige. Di iyo masanatabi yan, engineer, and good luck sa pagda-assume kan na physical works dyan tabi sa Pantaw Port na yan tabi dyan sa Libon tabi, engineer. Salamat man tabi, Tio. Opo, sige. Okay, so yan tabi pa din si Provincial Engineer Dante Baclao, singing engineer. Yan. Mabati. Pagkabakuna isa iya, guminayo nun sa boses. Iban epekto kan bakuna sa iya. Buda sa bakuna sa iya, ako sana nakakaisi kung saan tinusok. Sa tinusok? O kung saan tinusok. Puro gayon. Sa mayor. Pinasabot ako, so dungog ba, pinagkonsok, tamot. Umalo sana. Tapos, para-hiling ko sukuhan, para-share ko pati. Aha. Ayos pa rin. Sige. Hindi na sa Baclao. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Thank you so much, kumparing Jim, kasabayan Provincial Engineer Kan Albay. Dante Baclao, Sir Dante Baclao, the singing engineer. Yan paano no, kanakaaging aldaw pagbisita digdi ni Secretary Art Tugade, nakigig kita ta nagbuto aso informasyon na i-render kwentan pamamahala kan sarong pantalan from Philippine Ports Authority ipapalis sa sarong lokal na gobyerno. In which case, digdi po sa Albay. Pwede pala niyan. Now, ma-transition yan. Tayo hilingon mo, igo ba ganin mga corresponding fees na pinagkukolekta ang PPA o paano man tabi ang pasistema would ano ang pagbayad dyan kan mga magamit kan pier sa ina ito malaog buda si sayan ma-fix kan mga babayadan na iyan
provincial government ba through an ordinance or yung PPA magiraray gigibuon sa ng collecting agency yung LGU? Kung gigibuon sa ng collecting agency yung LGU, paano naman daing kita ang LGU kaan paano, 'di ba? O tahaloy na baga panong nakatenga yan, day pa masyadong na ma-maximize na gamit as in an oportunidad na itinatao kaya na pagpakonstruhir kan Pantaw Port. So we'll see sa mga maabot kung paano sistema rin kayan. Bunjing pwede, diretso? O ma-time check muna kita? Diretso muna kita kan istorya, dyan sa luwas. Nagsisignal. Ans, go, go, go. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, nakatalaan na paapodan kan sanggunian panlalawigan kan Albay sa aga sa gigibuhong sesyon regular ninda an manihamiento o kaya mga representantes kan Albay Power and Energy Corporation. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay 2nd District Board Member Attorney Melissa Badesa Amedilla, sa iyang sinabi na ang rason kung natapapaapodan ninda sa pangenot ni Vice Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman ang nasabing opisin ayo tanganin na ipaliwanag kan APEC kung ano talaga ang nangyari sa Banwaan ng Rapu-Rapu matapos nakalihi sa Sabado, Mayo 15, 2021, formal nang isinagibo na power shutdown sa nasambitan ng Islang Banwaan dahilan naman sa daiini na bayadan ang total na 15 milyon pesos na inisyal na bayad na pigsisingil kan APEC dahilan sa kadakol na moroso kan mga residentes sa nasabing lugar. Idinagdagpakan kinatawan na uugidon maninda ang mga detalyes may kinaraman sa bagay nini as inaaramon kung ano ang estado ngo niyan pati na ang medyos na pwede manindang maginibuhan. Sa ibong nalado, sinabi ni Vice Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman na ang siring na pangyayari sa Rapu-Rapu sa rong ehemplo sana tanganin na maipasabot sa mga konsumidores sa probinsya kan Albay na dapat nang gad seryosohon kan lambang saruan pagbayad sa konsumo ng kuryente asin dapat man na maresolberan sa marikas na paagi ang illegal na koneksyon na sagkod sa ngunyan eksisido pa sa nagkapirang lugar sa Albay. Sigun sa iya, dapat na ang mga lokal na gobyerno poon sa barangay sagkod sa probinsya siniba pa mga opisina de gobyerno na yaon sa Albay, pati na mismo ang mga konsumidores maging modelo sa tulos na pagbayad kan mga obligasyon. Dapat daw na dai paglibrehon o kaya pagsaguton kan APEC ang mga may illegal na koneksyon alagad o kaya ining mga igwamanin mga utang alagad dapat daw sigun kay Lagman na daiman mawaranin pagsabot ang APEC sa mga pobre na mga residentes o kaya konsumidor kan probinsya kan Albay. Sa ngunyan na desidido si Lagman na makaulay man na APEC may kinaraman digding lalo pang aram niya na dyan sa Banwaan kan Rapu-Rapu bako sanaan na oral daw na pagbuhay-buhay kan mga residentes ang posibleng maapektaran kan power shutdown kundi pati naman ang iba-iba pang aspeto siring na sanakan edukasyon asin salud lalo pa ngunya na presente pa ang krisis pansalud kan COVID-19 sa satuyang probinsya kan Albay. Ano so i-ferret out huhuguton na informasyon na kinatawan Abadeza Susog kay Abadesa tabi Sir Pio aramon su estado kayan kung talagang kinaipuhan o kung nata talagang kinaipuhan na mag power shutdown kumpara talaga sa total na naibayad kan mga konsumidores dan sa Rapu-Rapu and aramon maninda kung ano man ang pwedeng medyos na maginibuhan man kan sanggunian panlalawigan para matabangan man daw sa mga residentes kan Islang Banwaan. Dito kung pag-isipon too late na baga pero tama man iyan too late and nasa tama man na tiyempo tanganing mapreventaran kung in kaso mangyari naman ang pagputol halimbawa. Yes. Yun simplehon man sana kung pag-iisipon baga simplehon na nakabayad. Yes, baga. Kaya lang damay-damay sugabos Pati sa mga opisina de gobyerno. Pati sa opisina de gobyerno supposedly ang dapat na putulan sa naman ko so dai nagbabayad. Ko ta. O kaya lang so magnitude kan epekto man kan dai pagbayad dakulaon ng marhay. Yes. Dai na mapipwedeng konsideraron sana so dai nagbayad ang putulan. Grabe na so epekto Yes. Suminaangat na sarok itong level. Kaya ang muyang ngunyan tabi Sir Pio ni Vice Governor ang mga miyembros kan sanggunian ibalanse man ang sitwasyon. Siyempre di man pwedeng magpadaog man ang APEC kung nasa tama man sindang kumbaga side. Tadipisil yan balancing act yan na marhay nako paano dalagan ngunyan kan ekonomiya sa Rapu-Rapu apektado siguradoan.
Yes, pati ining mga posibleng nagnaon sa paghampang kang krisis pansulod na COVID-19. Okay, sige, Ans. Yan tabi sa piyuan na mga impormasyon man ni sa ligdi sa Kapitolyo Provincial kan Albay kay Ban si Boy sa Mobile Ans Galero DCGB. Thank you so much, An, sa dagdag na istorya hali yan sa luar sa ngunyan ba ibon sa Miss Universe? Ano nang nangyayari? Si Rabia, tabagin daw din ako, tapig subayban ko ito. Si Rabia. Oy! Dahil nagdadrang ko. Ano na ba ya? Question and answer na, tabi. Ay pa. Bayaan ko yung programa dahil kung nagkurang kung nano na so Miss Universe, magsirig mo ka mo mga listener. Ano ngayon, naghiling kami, disturbo ka ngayon. Buto-but kan pala si Malacanang, oras, Pilipinas, sandaling, may tumatawag, ano na ba si Miss Rabia, daay pa na, Hello, good morning. Good morning po. Pwede po mag-abot? Anong hapot tabi? O ano po, bukas na po ang SS. Ha? Bukas na po ang SS. Oh, yun na, bredo na so is ano, iguan na ning abiso kay tubaga ba kung iguan ha? Dahil ko po araw nga rin, kaya ako nag-ako. Tamahapot man ako. Pero gani iguan na, nagbukas na, so SSS. Ay, salamat. Ayo po. Iyo po. Pero di man ako sa mga mako niya kaso sa artista. Ano? Di man ako sa mga report kaso sa artista. Una ko lamang kumakong kakaso sa Miss Universe yung dapi ang taka dyan sa likod. O, sige. Salamat. Po, salamat po. Sige po. Ito po. Oras Pilipinas, nasa sirkulo pa bunding. Kaya nakalaog. Uy, Mario, sip na pangyayari. Paano? Dahil nakalog sa top 10? Ba't sa wild ka? Dahil ko din basahon. Nakalog si Rabia. Alas 9:34. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nesta Grow. Para sa kompletong Nutri-Chan, choose Nestor Grow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay.
Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Saro at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC
NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cott College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Agum, uto baga si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay.
Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tabaw at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Minaturogan ko. Lamang ka. Nidabag sa top 10 pa Jamaica, Dominican Republic, India, Peru, Australia, Puerto Rico, Thailand, Costa Rica, Mexico, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, Brazil, Pilipinas, ay sabor ng siramang pangudtuhan ngunyan, Narabya, Irakman, ay nako, Luens, maray na aga, go, Luens. Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabot na mga barantabay, sa mga dagdag pang bareta, tatawanin magkakanigong suporta, asin ayuda. Ang Department of Education, ang 5 paratukdo, asin 2 volunteer teachers kan Hubo Elementary School sa Magallanes, Sorsogon, na maswerteng nakaligtas sa paglubog kan bangkang pinagsasakayan kan mga ini, mientras na pasiring ini sa indang mga eskwelahan. Ini ang binutosang pahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones sa iyang ipinaluwas na official statement na nagpursigi ng magtaonin financial at psychosocial support
an sa indang opisina para sa nasambit ng paratukdo tangani na makarecover ang mga ini sa trauma na itinulot kan mga insidenteng di tanaan sa indang buhay dahilan kan siring na pangyayari. Dahilan kay ini inordena naman ni Briones si Undersecretary Alain Del Pascua na tawan ang mga ini ninduwang laptop para sa mga last mile schools na kasimbagan sa pangapudan man kan Schools Division Office kan Sorsogon Province. Napalitan ang mga nagkadurumog na equipments kay ni asin apisar patawanin mga leave credits para makapagpahingalo muna asin makarecover ang mga ini sa insidente. Ipinangako man ni Briones na magtatao ang ahensya ng special hardship allowance sa mga public school teachers asin sa mga opisyal na exposed sa mga delikadong sitwasyon o rog pa sa mga napapagalan pirmi sa pag-commute para sa na makapasiring sa mga pinagsaserbihang eskwelahan. Mientras tanto, i-adapt man kan ahensya an alternative work arrangements, arog kan work from home scheme as in flexible working hours scheme sa mga manlain-lain na eskwelahan. Ngani nang masunod an ipinagpapasunod man kan IATF guidelines as in kan Civil Service Commission tinawan manindo ni Briones daan mga tarutukdo sa iyang pinagsasaluduan lalo na sa mga paratukdong talagang nagsasakripisyo kan sa indang buhay matawan sa nanindikalidad na edukasyon ang mga aki arog ka nangyari dyan sa mga maestrang di tanaan sa indang buhay matapos na lumubog an sa indang bangka na nagkadurumog ngani gabos na mga items kay ni mga equipments na ngani sa nang makaturo sa mga aki. Dumani yan sa Masbate, sa Mobo? Sa Ubo Elementary School tabi ni Sir Pio, Magallanes, Sorsogon. Magallanes, Sorsogon. Roger. Iyo, nagtatransportar sa mga paratukdo, hali sa indang lugar, pasiring sa destino. Roger to that. So, work-related talaga. Isipon mong sakripisyo yan kan mga paratukdo. Roger to that tabi, Sir Pio. Ay, natabaw sa indang motorized bangka. Oo. Di iyo na maringa ita nakaligtas ang mga ini. Roger to that. Oh, Isus Mariosep na pangyari na. Ano yan na mga nakadestino? Daining available duman na teacher sa lugar na dain na mabalyo sa dagat? Wala tabi, Sir Pio. Talagang sindaso nakadestino duman na maturo duman sa nasampitan ng lugar. Iyo, tadaining, igo baga paano ning localized na sistema an DepEd na kung sisay sa mga available sa lugar yung kuhaon pero it's physically impossible ta. Primero, dahil di man para tukdo kung saan nakakabugtak sa eskwelahan. Roger to that, considering na isla. Isla nga ni, dahil duman. Isus, ang grabe yung sakripisyo ka naman para tukdo. Kaya nagsakripisyo lugod so mga medyo nearby na mga maestra. Iyo, pero despite ka yan, sige, makaturo sana. Roger. Nasa sakripisyo. Yan ang dapat na, yan ang eye-opener ka nagkakaper ang mga policy maker sa DepEd yaon sa mga aircon na lugar, mga magayon na lugar, pero ang sakripisyo kan mga paratukdo. Pag minapasiriring pan sa mga opisina tabi Luwens, kamata-mata pa, sa ining taga-baryong ini bako. Roger to that. Oh, Isus ko. Pero iyo so talagang nagtataguyod kan Department of Education so mga paratukdo na niyaraon mismo nagpapasiriring sa isla. Yan, in flesh and in blood, ititaya ninda ang buhay ninda. Roger. O, pag ma-follow up pa sa mga opisinang uruhalang ko kahirak, siya doon ngay taga-baryong isa. Lamang bagapig ko ning maray, ade. Roger to that. Tapos alo yun panugad ang mga asistensya. Yan. Hindi ko ini kung talaga mananggad na itong sutara mo ni Liling na Briones, tauanin nagkakadigong aksyon man kaso mga tauhan, tas kung si Liling, bako naman na si Liling ang maasikaso kaan. So mga tauhan na. Roger to that. O, ang magpahidali kan mga inordenaan na benepisyos. Roger to that, Sir Pio. Yung man ang siniguro ni Regional Director Gilbert Sadsad kan DepEd Bicol na ang sa indang ahensya patagos na baga asikaso kan baga siring na bagay ta saro daw nga ni tabi Sir Pio sa naging ladawan na talagang ang mga paratukdo sarong living hero. Iyo, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdagpang istorya halis Regional Center Site. Ako po, si Luens Burse Barcena. Salamat Luen sa istorya. Herak man ka ito na mga paratukdo maringan ita. Sus ko dai pa mas napiligruhan. Aramon tan mga istorya pa dyan sa luwa. Nagsisignal. Ang Premier Distrito Canalbay. Kumparing Jomar, go. Good morning.
Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Peligroso talaga na magsakay ka ngunyan sa mga van na nagbabiyahe Metro Manila and Bicol, particularmente digdi sa probinsya Canalbay. Ini matapos na saro na naman na pasahero kan van na din nagsunod sa protocol ang nagpositibo sa antigen asin sa swab test na mismo. Sos Mario Sep, ano ito, may kasarabay itong pasaheros, kumpadreng Jomar? Kadakol? Paano? Sos, tapos kita. Sige, go. Sa ginibong pag-uukit kandi si GB News, kanakalis na Petsa 9, may nag-uli digdi sa syudad kan Tabaco na taga Barangay Basagan kan Tabaco, alis sa Metro Manila, na pagdaing papilis, pinasakay kan van tabi pading tiyo. Dahil manatig presenter duman sa Metro Manila na papeles, pinalunad kan van, pero pagabot digdi sa Pulanggi na checkpoint. Yan. Di pinairarom sa antigen, positive. Sus ko, amang Diyos. Then, Quinarentina, kan Tabaco City. Oho. Pinaswab, nagluwas kan Sabado, so resulta, positive na talaga sa COVID-19. Ama kung Diyos niya, so mga kairiba ka ito, kumpadre. Maray ko yan tanat pinpoint, yung kairiba. Iyon na nga niya ang problema. Ay, naku. Pero sabi ka na COVID-19 Command Center Tabaco City, tigtatrabaho na dakan mga contact tracers. Ay, naku. Sarong simana na baga ito na nagtiripwasan sinda. Oh, sus, ama kung Diyos na papaano bayaan kitang mga Pilipin. Ako, sige. Di sukasarakay ka ito, makimodo si oras kiribanan sa laog kang van. Oo. Malamang may tama naman ang iba duman. Iparayo ki abang Diyos. Pagkatapos pag uli man kayo sa mga barangay nila, nakahelubilo na ano pa, an istorya. Roger Ronda, ining lalaking ini, sarong 24 anyos na lalaki na taga-barangay Basagan, may history of exposure ini, duman sa Quezon City. Tada araw kan suginibon niya. Mamista, maulita pista. Baka gulo-gulo. Pista sa Basagan kan weekend. Isus. Ito nang gatso aldaw na nag-positive siya, nagluwas sa resulta. Nonoy, ang gibong kagulo-gulo ka. Baga. Iyo gani, problema kayo ni sa mga kahalubilo na kayo itong sa mga kasakay niya. Nya kung may nagbaba sa man na lugar pa di, paano na? Iyo na nga ni, maring nga ni siya ta, kan mag-positive sa Pulanggi, Quinarentina na digdi sa Tabaco, abang tigahalat sa resulta kan so confirmatory test. Na pinpoint siya. Oo. Niya so kay riba niya. Isus, good inda kung ano so ginibo man duman sa Pulanggi, sana itong so mga kairiba igwaning pinugol naman ko ta preventive measure na kumpadre, ano, di ba? May posibilidad. Pero digdi sa pakikipag-ulay niya to sa COVID Command kan Tabaco, ang naisabi lang sa 2 years, tigtatrabaho na kang contact tracers. Ay, sus, kumpadre. Sige, tabi. Dahil lang kanina napunan si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea sa mga konstituente, sa publiko na dahil nanggad magrulunad sa mga van dahil lang nga sa arog kay ni na mga konsekwensya. Dahil ang sinabi na mas maripang maglunad na sa naligdi sa pampasahirong bus na pigtutugutan ng unyan, sigurado ka na makakasakay mo negative tadyan mismo sa terminal bago palunadon. Iyuan sa indang pinag-test padagos man ang pinagigibong pag-apprehendir ni Azotea ako ang takkan Asingkan Tabaco Police sa mga van na nagbabiyahe palaog digdi sa Ciudad kan Tabaco kung saan kadakalang kansaidang na checkpoint iyo ang mga kolorom asin sa edad ng pinag-turnover sa LTO. May mga nagrarason man na sindada mga tourist tour o trip alaga dahil man nakakataon patunay na ang mga ini iyo mananggad na may permiso hali sa Department of Tourism.
kasi po tayo sinda mga pertinent documents na sinda po otorisado magdara si mga pasahero. So kahapon po, nag-follow up kita iraray, nagkapira po sa tuyang nagkadara ko. Sa iba po, natikitan ng basic na violation, then so sa ipukang kisa, tulurong, turn over na po sila sa LTO. So, hopefully po, taigwa naman po bagang biyahe, ito Manila to Legazpi. So, i-encourage na po ang katuyang mga kababayan na dahil na po ka po dyan magparataratay sa mag-uupo. Legitimate kasi mas magayon po kung bibigita sa bus terminal. Kasi po talagang napapractice social distancing, saka po talagang nakaano po sinda, may mga anti-check po sinda, kasi na makasakay na di po talaga kay antigen. So, kaya po, iniinganyo ta sa mga kababayan ng mga pa-Manila na lumahan na po kita sa mga legal na sakayan. Dahil na po kita magtangkili kayo ng mga online reservation. Sir? Si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea at Chief of Police Can Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpareng Jomar. Kadagdag na istorya. Paasaro pang question, paano ito nakalusot duman sa Del Gallego? Ay, nako talaga. Sige, taon-taon, babaltadahan tan mga istorya yan, pakalis muna kan mga minasunod. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-apelar sa gobyerno ang League of Provinces of the Philippines o LPP nin mas dakol na supply nin bakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay League of Provinces of the Philippines, asin Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., aram ninda na libetado pa sa ngunyan ang supply nin COVID-19 vaccines. Sinabi ni Velasco dahil ibinugtak na sa mas toros na quarantine classification ng NCR Plus bubble, pighagad ninda sa national government na tawan sinda o dagdagan pa ang sa indang vaccine supplies. Sinabi niyang dakula ang posibilidad na magkaigwanan proteksyon ang dakulang parte kan populasyon kung dudugangan o dudugangan ang sa indang mga supply nin bakuna. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat!
Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ning
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Budjing. Buwelta na kita sa programa. Yan po. No, anyway, congratulations sa pagka-entrata pa sa naduman Budjing sa Miss Universe. Winner na kitang Pilipinas. Ano? Tayo presentar na ang Pilipinas sa kinaban. Despite kan pandemic na ini, nakapadara kita ning representante. That's one good feat of achievement. Ano? Sige, congratulations kay Miss Rabia for fighting it out para sa Pilipinas. Mabuhay ka, ikaw ang Miss Universe namin. Signal sa luwas. Kumparing Al, go, go, go. Good morning. Good morning, Pade, Legislation Man Giraray. Kaipuhan sa Kongreso kung paano maali o mabulis na ining BAPA o ining Barangay Power Association na kung minsan iyo ang minakausanin pagka uutang kan nagkakapirang miyembro kan Papa digdi sa Albay. Ini ana nagluwas sa pahayag kan APEC Management lalo na sa mga pahayag enot ni Chapat na Gutierrez asin na maging ni Leslie Campos sa sendang na mga tagapagtaram dahilan ka na informasyon na may mga lugar na dahil ka na BAPA nawawara so pigubarayad kan ibang tultul na konsumidor dahil may paluko-luko man na nawawara ang binayad kan mga konsumidor. Dakol na mga hembro kani kung sain may mga lugar digdi sa Albay na dahil sa BAPA dainin supply kan kuryente sa good sa ngunyan. Kung kaya ang bagay na ni iyon nag-aaninin negatibong reaksyon lugod sa iba na mas maray pang halion ang BAPA. Alaga dusog sa informasyon paliwanag man kan APEC Management bako basta-basta ini dahil ang BAPA palan inorganisar iyan sa bagay ni legislation sa Kongreso kung kaya Kongreso man giyaray na pwedeng magiro kayan kung pwede iyan ay abolish so dahil basado sa sentang pag-aadal sa mga nangyayari ngunyan sa ibang lugar dahil kaining Barangay Power Association. Roger. Yan pa rin ang informasyon padig di sa Albay District, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Hali dyan sa Albay Power and Energy Corporation. Kaipuhan managad kayan ang legislative measure na minatugot ng daay na mag-organisar nin BAPA. Tayan creation yan nin lay. Iyan na Barangay Power Association. Kaya lang, ang katuyuhan kung tanakan, sumapakaray ang serbisyo kan kuryente dyan sa mga barangay. Kaya lang, suibang nagkarapot kan ba pa, Puere de los Ubos, may mga sindikato. Nasa linya man, may dagdag pang istorya. Nagsisignal pa ang daraga.
Si Renz, nasa linya. Renz, go, go, go. Good morning. Yes, maray na agad tabi Sir Pio, maray na agad sa mga parantabay, sa mga tugan niya itong mga bareta, inamyandaran sa giraray kan sangguniang bayan kan daraga, ang ordinansa manungod sa no jaywalking ordinance digdi sa sentro kan daraga. Na kung sa public hearing na sana ang kulang, tanganing marealisar, asin maging totoo, anaw ng bita ng pag-amyandar, kanaw ng bita ng ordinansa. Nalagi statement di kagawad June Nunez ang Pamuyakan Committee on Public Order and Safety kan Sangguniang Bayan kan nakaaging regular na sesyon na konsensya yung sinabi na babaguhon ang multa kung kung sangunyan pinagusunod na penalty sa pagpaikanadakop sa no jaywalking ordinance sa Taragam, maabot sa nangan sa 10 pesos hanggang 50 pesos dahil ang pinagusunod pasok kay ito pang mga ordinansa. Kunyan papalitan na sa maabot sa 1,000 pesos pero day na yan malangkaw sa 1,000 pesos asinaalion ang community service dahil naman yan kaining pandemya. Yang sinabi na kung yung kaso man na magkapasar na or magkaigwa na sindan ng public hearing manungod sa ng bita ng bagay tulos man ng ipapasar kan Sangguniang Bayan asin magiging ganap ng ordinansa ang bagong no jaywalking ordinance ka na daraga na iyo ang may kamawota na tawanan disiplina ang nagkakadarakop. Kaya kung ikaso manika, erong sarong beses kang nadakop sa no jaywalking, 1,000 pesos ang multa, asing kung ika madakop sa giraray, siguradong saropang 1,000 ang sa imong babayadan asin daina malangkaw pa. Yan. Di tig 1,000 sa napalan per violation. Roger Tabi Sir Pio. Daining ibang kaso, multa sana. Roger Tabi Sir Pio. Okay. Sige to, 10 pesos so existido ngunyan. Roger Tabi Sir Pio. O kaya so mga nag-jaywalking, may bit-bit ng GSO ni GSO. Tao mo na doon sa madakop sa imo. Ipaipit po dito. Oh, matik na pipay-pay na sa madakop mo ni GSO. Yo. Ay nako, sige. Siyan Tabi Sir Pio, karap na magkakaigwanan ni Gipon na ordinansa na pinapasunod din sa daraga. Ang ngunyan pang dinagdagan naman yan, 1,000 pesos na ang magiging multa. Hindi sa ng proseso ang pinaghalat kan sa Sangguniang Bayan para makapasar ang nonapita ng ordinansa. O ni Tabi Renz, may concern sa tuyang mga listeners diyan sa daraga. Papapi, grabe naman Tabi ang mga double parking. Kung sa daraga, kung hain may nakalag na no parking, ningas kugun lang ta. O pakipat-check Tabi Renz ha. Roger, Tabi Sir Pio. Otoridad dyan sa Daragao. Gulpi naman dang mga double parking o nyan dyan. Pakipakitabi. Ano? Sige. Roger Tabi Sir Pio. Forward tayo kay Senator ni Portillo kan PSO dito sa Daraga. Sige. Kaya Tabi Sir Pio, ang magdagdag na informasyon dito sa luwas. Renz Luna, DC Jabinas. Salamat Renz. Sa istorya, hali dyan sa Daraga. Sa Daraga Tabi, Sir Renz, kay Sir na Portillo kan Public Safety Office, makikontabi ha, makiasikaso naman kan mga nagpa-parking ha. Pakipa ining i-monitor diyan sa mga lugar na andyan sa Daraga, may mga nagdo-double parking na naman da. Kung hain sa may parking na may no parking sign, duman pa maparadaman sa iba. Sa ibong igwa pa ning nakaparada. So it's double parking mananggad Tabi, please. Tasayang kan esfuerzos kan lokal na gobyerno no diyan sa Daraga sa pamamayo ni Alcalde Vic Naperete. Grabe man ang paghinguha kan alkalde, and in fact na-recognize nga ni ibaga sa Daraga kan DILG na halangkaw so rating duman sa pag-clear kan mga passageways yan ang mga agihan. Ay nako, ang problema sa tao na naman. Okay puhan na naman na i-remind Tabi diyan sa Traffic Division po kan na Daraga PNP, please, may informant na naman kita nagpaabot. Gulpi naman daw mga double parking. Pagkatapos nagpa-parking sa mga no parking area, makiriparo Tabi an mga iyang pa kadaklang kan Tabi bunjing na nagbabaylar, minahiling man ang kunsain dainin otoridad sa kamanin mapark dyan. O so kay puhan, igwa kita ning sustenido kaya na pag iimponer kan lay. And pag natuod na ang tao, yan, magayon na po. Pero araw kini, it seems na tao ang problema eh. Sige Tabi, dyan sa PSO kay Sir Portilla, Tabi?
Portillo, dyan sa mga nasa traffic division po kan Daraga, please, asikaso, gulpi na naman daang kwan. Ang double parking dyan, buda sa mga no parking pa, dyan nakaparada ang mga bihikulo. Sus Mariosep naman oo. Hanap buhay, Bonjing, para pagbalik natin, all clear tayo. Ano, pwede na, mabaybay na ako. O, sige, pwede na ngaya. Magbaybay ka na lugod ngayon at nganing all clear kita dyan sa tuyang mga dapat na ilaog sa tuyang programa. Tingog kan Banwaan. Salamat po kan sa idong paghinanyog, asin amang Diyos ang magbantay. Fernandez. Tingog kan Banwaan. Tayo'y magkasama. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts.